Numbers bung 32. Jordan suahlam namte. Reuben leh Gad taten ganta a hau mahmah ua, Jazer gam leh Gilead gam a muh un, a mun a ganta adia hoihtak hiin a thei uhi. Huchiin Gad tate leh Reuben taten Mosi siampu Eleazar leh omkhawm mipite a va houpih ua, Ataroth, Dibon, Jazer, Nimrah, Heshbon, Elealah, Sebam, Nebo leh Beon, Israel omkhawmte maa Toupan a zoh gam gante adingin a hoih a, na sikhaten gan honte ka nei uhi. Na mitmuha deihsakna ka tan uleh na sikhate kiangah ka luah ding un hiai gam hon pia inla, Jordan lui hon pi galkai dah mai ve, a chi uhi. Mosi in Gad tate leh Reuben tate kiangah, Na unaute uh kidouna ah a kuan ding ua, nou bel hiaiah na om maimai ding uh maw? Bangziaka Toupan a piak gama lut lou dia Israel suante lungtang lunglelsak na hi ua? Kades Barnea apan gam va en dia ka sawlin na pate un hichi mah bangin a hih uhi. Eskol phaizang a tun tou ua, gam a va mu ua, Toupan gam a piak a, a lut noplouhna ding un Israel suante lungtang a lunglelsak uhi. Huai niin Toupa a heh mahmah a, a kichiam a, Aigupta gam apan hongpawt kum 20 chiang tunglam mi himhimin Abraham, Isaak leh Jakob kianga a kichiam a, ka piak gam kuamahin a mu kei ding uh, a hon zuih taktak louh ziak un. Keniz mi Jephuneh tapa Kaleb leh Nun tapa Joshua kia lou ngal, amau bel Toupa a zuih taktak ziak un, a chi hi. Israelte tungah Toupa a heh mahmah a, Toupa mitmuha thil hoihlou hih mi suan tengteng a manthat vek masiah uh, gamdaiah kum 40 a vakvaisak hi. Ngai un, Israel tunga Toupa hehna lauhuaitak behlapin nou gilouin na pute uh sikhain na dingta uhi. Toupa zui loua na om himhim uleh, aman amaute gamdaiah a omsak nawn ding hi. Hiai mi tengteng na hihmang mai kei ding uh maw? A chi hi. A va naih ua, a kiangah, Hiaiah ka gante uh adingin belam huangte leh ka tate uh adingin khua ka sa ding uh. Kou bel a mun ding uh ka tut masiah uh Israel suante maa pai dingin ka kigalthuam ding uhi. Hiai gama mite ziakin ka tate uh kulhnei khuate ah a teng ding uh. Israel suante michihin a mun luah ding a luah chiat ma un ka inn uah ka pai kik kei ding uh. Ka luah ding uh bel hiai lam gal Jordan suahlam ahih ziakin Jordan gal khat lam leh a khen lam zaw ka luah kei ding uh, a chi uhi. Mosi'n a kiangah, Huchibang na chih ua, galdou dia Toupa maa kuan dia na kigalvat ua, Toupa maa gam zoh ahih masiah na lak ua kigalthuam tengteng Toupa maa Jordan na galkah vek ua, a maa melmate a delhkhiak mateng leh Toupa maa gam laka a om a, huai khut chianga na kik nawn ding uleh Toupa leh Israelte maa na mohpuakna ua pan na siangta ding ua, Toupa maa hiai gam na luah ding uhi. Himahleh huchibanga na hih kei uleh, ngaiin, Toupa tungah na khial uh ahi dia, na khelhna un hon mukhe ngeingei ding chih thei un. Na tate uh adingin khuate sat unla, na belamte uh adingin leng huangte bawl unla, na gen bangbang un hih un, a chi hi. Gad tate leh Reuben taten Mosi kiangah, Na sikhaten ka toupa uh thupiak bangin ka hih ding uh, ka zi, ka tate uh, ka belam honte uh leh ka gan hon tengteng uh Gilead gam khuate ah a na om ding uh. Himahleh na sikha kidou dia galthuam tengtengin ka toupa uh gen bangin Toupa maah ka va galkah ding uh, chiin a gen uhi. Huchiin Mosi in a tungtang thu uah siampu Eleazar, Nun tapa, Joshua leh Israel nam inkuan lupente thu a pia hi. Mosi in a kiang uah, Gad tate, Reuben tate leh galdou dia kigalthuam tengteng in Toupa maa Jordan lui a hong galkahpih ua, huai gam na zon uleh Gilead gam pen a luah ding ua na piak ding uh ahi. Himahleh kigalthuam a a hong galkahpih kei uleh Kanan gam ah na lak uah a tel mai ding uh, a chi hi. Gad tate leh Reuben taten a sikha kiangah, Toupan a gen bangin ka hih ding uh, kigalvan a Toupa maa galkah in Kanan gam ah ka lut ding ua, ka gam luah ding uh Jordan lui khen lam ah ahi lai ding, a chi in a dawng uhi. Mosi in Gad tate, Reuben tate leh Joseph tate, Manasseh suan nam kim khatte, Amor kumpipa Sihon gam, Basan kumpipa Og gam, huai gamte a khua tengteng toh a kimgam a khuate nangawn toh a pia hi. Gad taten Dibon, Atarot, Aroer, Atrot leh Sophan, Jazer, Jogbeha, Beth Nimra leh Beth Haran a lam ua khopi kulh neite belam khuangte toh. Reuben tate Heshbon, Elealeh, Kirjathaim, Nebo leh Baal Meon a minte hih khit ahi. Huan Sibmah a lam ua a khosate uh min dang a phuak zel uhi. Manasseh tapa Makir tapate Gilead gamah a hoh ua, a la ua, huaia teng Amorte a hawlkhia uhi. Mosi in Gilead gam Manasseh tapa Makir a pia a, huaiah a teng hi. Manasseh tapa Jair in a khotate a va la a, Havot Jair a sa hi. Noban in Kenath a va la a, a khotate toh a min tamin Nobah a sa hi.